Uh, Next, we see the definition of a mood disorder. Mood disorder are characterized by disturbance of mood, accompanied by a full of partial manic or depressive syndrome, which is not due to any other physical or mental disorder. So, mood is basically characterized by the disturbance of your partial or manic depressive, which का फिजिकल भी कंडीशन हो सकता है, मेंटल डिसऑर्डर्स की वजह से भी हो सकता है, और फिर मेंटल से कोई ऐसी सिचुएशन है जिसकी वजह से आपका जो फीलिंग ऑफ हैप्पीनेस से फीलिंग ऑफ सैड, फीलिंग ऑफ लो, टायर्ड, ये सारी चीज़ें हमें उसको हम बोलते हैं मूड डिसऑर्डर। एंड एक इंसिडेंस देखा गया है, एक अप्रॉक्स मूड डिसऑर्डर्स में 1.5% जो रेट है वो थ्रू आउट द वर्ल्ड, एंड इट इज़ यूनिफॉर्म इस मीन्स आपके वर्ल्ड वाइड में लोगों मूड डिसऑर्डर से अफेक्टेड होते हैं। ओके, next we see the categories of mood disorder. What are the categories of mood disorder? A primary mood disorders are major depressive disorder and a bipolar disorder, and major depressive episodes last for at least 2 weeks, and during which the person experience a depressed mood or less loss of pleasure in nearly or all activities. Okay, so mood disorder में basically क्या हो रहा है, इसकी जो कैटेगरीज है वो डिप्रेसिव मूड डिसऑर्डर, बाइपोलर डिसऑर्डर, मेजर डिप्रेसिव एपिसोड्स जो 2 वीक्स से भी ज़्यादा होता है, इस कुछ फीचर्स इसको दिए गए। बाइपोलर डिसऑर्डर इज डायग्नोज्ड व्हेन पर्सन मूड साइकिल्स बिटवीन एक्सट्रीम ऑफ मेनिया टू एंड डिप्रेशन। सो बाइपोलर हम उसको बोलते हैं जब एक पर्सन जो है मूड साइकिल से मेनिया एंड डिप्रेशन वाले स्टेज में जाता है उसको। ओके, we will see about that, what is depression, what is mania too. So what are the theories behind mood disorders? हर चीज़ के लिए थ्योरी इन दिस वर्ल्ड, हर चीज़ के लिए। फ्रूट नीचे गिरा, ग्रेविटी है उसके लिए बोला जाता है ना, और लॉ ऑफ अट्रैक्शन, लॉ ऑफ इनर्शिया, लॉ ऑफ मोशन, लॉ ऑफ मीन्स एवरीथिंग in this world is having a theory. So mood disorder might be also having a theory, what its theory says. Okay, a cognitive theory is there, then social theory is there, neurochemical theories are there, and many others are there. So first we will see about the cognitive, because mood is related to your mental disorders. So cognitive, first your thinking part or reasoning part may be affected. Depression is due to negative cognition such as expectation from environment, self or a future. First theory जो है वो है cognitive theory, and feeling of a depression or feeling of a sad, feeling of a low mood is related to your negative cognition. हमारा expectations होता है कि यार यूनिवर्सिटी मार्क्स में मुझे फर्स्ट ग्रेड मिल जाए, then I will go and abroad. एंड अनफॉर्चुनेटली कुछ नंबर से आप सेकेंड ग्रेड में रह गए, सेकेंड डिविजन्स में आ गए, एंड यू फील डाउन, यू फील सैड, और यू डोंट वांट टू टॉक एनीवन, और आई हैव प्रैक्टिस लॉट, आई हैव प्रिपेयर्ड फ्रॉम लॉन्ग टाइम, बट स्टिल आई गॉट दिस। एक चीज़ है। दूसरा है एक्सपेक्टेशन फ्रॉम एनवायरनमेंट। रियलिटी इज़ दैट वी एक्सपेक्ट टू मच। हम लोगों से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस रखते हैं, एंड एक्सपेक्टेशंस हर्ट्स, इट इज़ फैक्ट। आप फैमिली मेम्बर्स के साथ ले लीजिए, आप लव रिलेशनशिप्स में ले लीजिए, फेलियर ऑफ लव इज़ ऑलमोस्ट अबाउट एक्सपेक्टेशंस, बिकॉज ऑफ एक्सपेक्टेशन। गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है, गर्लफ्रेंड को एक्सपेक्टेशंस है कि बॉयफ्रेंड उसको चीट नहीं करेगा, बट अनफॉर्चुनेटली बॉयफ्रेंड चीट कर देता है। हियर व्हाट हैपन्स, girlfriend expectations is started. Okay, so various things are there where your cognitive is affected, and there is a theory behind that कि मूड डिसऑर्डर होने का एक कारण ये हो सकता है थ्योरी के अनुसार, जैसे योर कॉग्निटिव थ्योरी वेयर यू आर हैविंग अ नेगेटिव कॉग्निशन, नेगेटिव थॉट रखा था एंड कुछ और हो गया, आप बहुत ज़्यादा उम्मीद लेके चल रहे थे, एंड सो दिस इज वन थ्योरी. Another is your social theory. So stressful life events, for example death, marriage, financial loss before the onset of the disease or relapse probably have a formative effect. So social theory simply is a
Societal things here. Marriage function, death, financial loss, onset of disease, or maybe many things are there. First is about your marriage. Okay, here example is there, or death is there, unexpected death. Social theory there. When I was in my graduation UG second year, I was coming from my hostel to my home, and on my way I got news my father passed away. Death of my father made me so sad that I um don't like to talk anymore. I became very low. So there is a thing, so societal theories there. Marriage of boyfriend can be there. Then financial loss, business loss is very means आप लोग सुनते होंगे आपका ये दिस कैफ़े कॉफ़ी डे के जो ओनर थे उन्होंने सुसाइड किया ड्यू टू फाइनेंशियल लॉस, मतलब बहुत बर्डन हो गया था, लोन था एंड उन्होंने सुसाइड किया. दिस इज सोसाइटल थ्योरी, सोशियोलॉजिकल थ्योरी. सॉरी. देन न्यूरोकेमिकल थ्योरीज आर देयर कि योर सेरोटोनिन, your norepinephrine are the major biogenic NMIs which you implicate your mood disorders. Okay, this neurotransmitters fluctuation result in your mood disturbance. Okay, serotonin has a main role in behavior, so mood activity, aggressivity, irritability, cognitions, biorhythms, neuroendocrine process, all are related to your serotonin. आप अगर आप एग्रेसिव हो रहे या कोई एग्रेसिव हो रहा है, सेरोटोनिन इज अफेक्टेड. सिंपली टेक दैट. ओके, समवन गेटिंग इरिटेबल is also related to serotonin. Then dysregulation of acetylcholine and dopamine, and it is also related to your mood. Dopamine is also related to your Parkinson's disease. Okay, acetylcholine is related to your this what Alzheimer's disease also. Cholinergic drugs which alerts your mood, sleep, neuroendocrine functions, and electroencephalographic patterns result in depressions. Then there is a genetic theory. So it has been found that first degree relatives have a twice risk of developing this mood disorder. Okay, bipolar disorders have 3 to 8% risk for development from your genetically background. Then mood disorder have a 2 or more 4 times higher in a dizygotic twins. So this is about your genetic theory. We have seen the cognitive theory, then we have seen the sociological theories, then we have seen the neuroendocrine theories. So this was all about your genetic theories and the neuroendocrine influences are your hormonal fluctuation such as depression, mood, then associated with thyroid or adrenal parathyroid pituitary glands abnormalities or hormones released by there. Okay, then one theory is the psychodynamic theory. Sigmund Freud is the blame the victim theory. It is given there that depreciation is related to depression and attribute that self reapproach self into anger. Okay, so Freud says your depression is attributed to self-reapproach to anger. Anger management is related to your this disorder. Bebring is believed that depression results when reality that was not person is able to achieve the ideals. And most psychological theories have mania view manic episodes are defensive against underlying depressions with the aid of our ego. Okay. Then what are the classifications of your mood disorder? It is classified mania, depression, bipolar affective disorder, dysthymia, and etc. Okay, so this is all about your classification. First we have seen the introduction part of related to your this mood disorder. Then we have seen the definition, what actual mood disorder is defined as: disturbance of the mood, usually or partially depressive, physical mental disorder. Then we have seen its incidence rate. Then we have seen about the categories of the mood disorder,
Later on, we have seen theories behind the mood disorder, cognitive theory, sociological